Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg los yog cov lub qhab txhua leej txhua tus yom, los thaij me ntsis xim qab rau nej tau saib. Leej twg uas toob kas yam twg no thiaj li pom thiab ho xaj tau yam yooj yim yom. No yog xub nrws kav tooj kav hlau na. Cov no yog cov zoo lawm, cov no tus kav no yog hlau, nws yuav khov dua. Muaj ib thwb mas yog thwb kav tooj yom, kav tooj nws kuj yuav nyiam zog. Tsam koj siv zog nyom siv zog rub tej no los tsam muaj qhov nkhaus, ho cov no yog hlau ruaj ruaj na. Cov no yog cov zoo ces cov no tus nqi kuj ib nyuag tshaj zog me. Ces kev siv kuj yooj yim xwb, muab coj los sib txuas rau qhov no nws muaj kiaus yom. Muab nws ntswj los yog ham rau xwb ces nws sib tuav zoo lawm. Ces yog tias koj yuav kav luv no ces poj mas li no xwb los koj yeej siv laib lawm. Piv xam tias koj yuav kav 50 xees, koj ua txuas rau xwb ces yeej ok na. Yog tias koj yuav kav ho ntev tshaj no no los koj kuj txuas ib vog no ntxiv thiab. Txuas yav no rau ces ntev os. Ntev no na. Ces koj yuav siv rau kav phom cua phom kej phom kis las, lwm yam phom los tau tas rau qhov ntev ntev lawm na. Rau qhov kav ces yeej tsuas ntev kawg no thiab xwb yom. No ces cov uas hau nrws no ces nws muaj peb npawb no na. Xws li tus no tus ntxhib tas zog, tus no ntxhib, tus no tus mos zog, tus no tus mos mos tas zog, tus no ua rwb xwb. Ces thawj lwm koj rab phom kav tooj kav hlau yog hais tias koj siv los ntev lawm es nws raug tsis tshua khoom thij na, no ces tej zaum kuj yog txhuas los yog mos txwv yom, nws ua nws muaj qhov sib txhuam sib hub thum ces nws muaj qhov yaig ces nws khub rau cov kiaus tag lawm na, nws txhaws rau cov kiaus tag ces thaum koj tua ces ua rau lub mos txwv no nws tsis kiv yom, kiv tsis zoo ces ua rau nws raug tsis khoom thij. No ces kuj txhob rawm hloov kav nrws tso, tej zaum yog li kuv hais xwb no yom. Rau qhov nws muaj kas hub thum ces nws yuav muaj zeeg me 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 yaig me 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 ces nws txhub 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 ces thaum nws txhaws cov kiaus tag ces nws ua rau nws tsis muaj kiaus lawm. Tsis muaj kiaus lawm no ces ua rau koj rab kav tooj kav hlau ntawd nws cia li raug tsis khoom thij lawm no ces nws kuj tsis tau tias tim yav kav tsis zoo, tab sis nws yog li ntawd xwb no ces tau nrws na. Nrws thawj lwm no ces koj siv tus, koj siv lub hau uas txhav txhav ntawd, rau qhov tias thawj lwm no mas tej zaum nws khub ntau no ces lub no thiaj yog txhuam tau, thiaj li txhuam tau dawj tau kom nws tawm na. Ces yog txuas li no mas ntev ntev los ntev no, kuv mam li ntsuas peb saib. 80 xaa kiag na. Ces kav ces kuj tsuas ntev kawg no thiab xwb yom, tshaj no los yuav tsis muaj los yog yuav tsis tua tsis tau thiab na. No ces nws yeej ntev kawg no lawm. Ces koj rho tus, koj rho lub huam ntxhib no tshum maj mam nrws kiv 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 thoob lawm no ces koj muab nws nchos ib lwm ces koj rho tus mos zog no pab kom nws txhuam tau los nqe tau tej yam uas me los yog nyob rau tej qho uas ti tej. Tag lawm no ces qhab tos xub thaib, xub thaib no a na mais kom dub dub xwb no ces koj rho tus rwb dawb no ntawd. Rho tus no ces tus no yog tus txhuam tus so kom huv huv ntawd na. Koj nrwb no xwb ces tau lawm. Ces kev siv mas cov tej yog pas no mas peb kuj tsis yog tias yuav siv rau uas nrws kav phom xwb na. Lwm yam uas koj muaj chaw siv ces siv tau tag nrho yom. Coj mus rub coj mus nqe qee yam uas poob rau tej qhov tob, tej qhov nqaim no los yeej tau tag nrho. Ces kev siv ces nyob ntawm yus muaj chaw siv no ces lawv yeej ua los hauv nrog yav kav phom lawm na. Cov no yog cov hlau, cov no khov no na, hab pab kas. qhuav siv tau yooj yim. Kas ntws, leej twg uas cov lub qhab leej twg uas toob kas no los xeeb tau na, xeeb tau. Muaj khoom uas xa rau nej. Ces thaum koj ua hle koj kuj hle phwj hav xam yooj yim ces kuj muab hle kom luv no thiab xwb. Ces kuj rov qab muab nws hav xam cia rau hauv nws lub hnab lawm thiab xwb. Cov twb no los rov qab muab nws ntws, nws ntsaws rau tej no thiab xwb. Ces kuj tsuas, hav xam cia xwb ne, zoo li ib xu rawg xwb ne. Thaum cas pes los muab ua rawg noj mov los tau tag nrho. Nws kuj siv tau ntau yam hauj lwm yom. Dhau ntawd no ces cov no na, cov no yog qe nas qe noog, suab nas suab noog. Nej leej twg uas siv siv lawm no los nej yeej paub cov kuv noj phaj ntawm cov uas luav ntev, los yog peb hu tias lus txawv teb chaws mas hu tias monster no yom, monster, master, monster, monster nyob ntawm nyias hu. Cov no yog qhab na yog 19 txog 20 ke na. Sim thiaj paub yom, thaum kuv siv los no ces kuv nyiam cov no dua cov niag nqi duav. Cov no zoo li raug mos dua thiab uas mob dua, tsiaj tuag zoo dua. Ib txhia lub qhab tsis tau siv dua ces kuj xoom xais tias puas raug mas yom, puas tau hauj lwm mas na. Ces hais xwb los kuj cuag dag thiab, sim tus ceev thiaj paub na. No ces kav 300 lub kav 500 lub los muaj. Cov no yog txhua zoo xwb, pab kam no tias tsis muaj teeb meem dab tsi rau koj yav kav, kav tua ntev yom. Yog koj mus siv cov uas lub hoo nas lub txhuam tawv tawv ces nws kuj zaws zaws nrau phom thiab. Siv cov no xwb tsis muaj teeb meem na, ces yeej txim dhau plaws xwb. Hais txog lub kav no ces cov lub qhab nej kuj nug tias ua li yog lub kav, yog kav daj los kav txhuam los kav dawb los kav yas yom. Ces kav ces kuv muaj thwb no, thwb txhuam dawb nyias no. Kuv hais rau cov lub qhab tias lub kav xwb tsis tseem ceeb, cov tseem ceeb yog cov hauv na. Txawm muab lub kav nyiaj kav kub coj los ntim los yog cov hauv tsis zoo ces tsis pab nyuj li na. Lub kav xwb no ces leej twg muaj hom kav twg ces nyias kuj muab cov ntawd los ntim. Ces kav pauj los muaj na, kav pauj los muaj ntau. Roj na, cov no yog roj na, roj pleev koob xuj los yog nrws kav phom tej, kom txhob xeb. Tshwj xeeb yog kav hlaub no ces nej yuav tau nrws pem laj nyab laj nyab. Tub ib qho roj rau tus cov rwb no, los koj txawm muab lwm yam rwb coj los rig rau yav kav no los kuj tau ib yam. Koj xij ywg me ntsis roj es koj nrws kom nws muaj nab mas loj lwj na yom, es koj yav kav hlau sab hauv thiaj tsis xeb. Thaum nws xeb lawm no ces mos txwv muab cov niag kiaus zaws tawm tag ces tsis raug lawm na yom, ces tau ntaus roj, nrws kav phom lauj, pleev rau xab pis lauj los yog uas pleev rau koob xuj. Cov no yog ib co roj uas lawv ua los xab phom, thaum nws qhuav lawm no los nws tsis khub tsis nplaum. Thaum nws nyob no los nws nyob ntev ntev nws tsis txawj qhuav na, nws tsis zoo li cov nab mas khaj uas rau lub cav tej. Cov ntawd mas thaum nws qhuav mas nws nplaum xi xej lawm, khov ua dub nciab no. Los yog nws qhuav sai sai na ces nws tsis zoo. Yog nej rho cov ntawd ces nej rab koob xuj puas na. Muaj coob coob leej cov uas lawv tsis muaj ces lawv muab cov nab mas khaj lub cav coj los keb qhais ces koob xuj puas tas. Cov no muaj xeeb na, muaj nej xeeb. Cov no yog taub nrab, muaj ntau. Los ntawd los xab kos na, xab kos, lais txaij nplooj xyoob nplooj ntoo nplooj hmab nplooj ntoo. Yog cov yas na, ib kob no ntev txog 10 mev, 10 mev ces qhwv tau li paj mas li ib rab phom. Yog tias koj tsis muab npuav ntau hab tseem seem na. Yog koj muab npuav ntau no los yuav tsum nyob laj dab li ib rab phom lawm. Sab no no ces yog cov ua ntaub, puav leej yog xab kov ib yam tab sis thwb no yog ua ntaub, ua ntaub. Cov no ywj tsawv, nws tsis nplaum kab laug tab sis nws rov qab nplaum nws tus kheej, nws rov qab tom nws tus kheej. Thaum koj rig los koj tseg npuav me no los kawg nkaus ces koj rov qab muab rig npuav nws ib lwm ces koj rho tes nias nias zuaj zuaj no xwb ces nws khawm nws tus kheej khov khov lawm na. Ces nws tsis zoo li tej khaub ncaws hnav tej yuav ntog ntog ntxeev ntxeev li ntawd, nws muaj qhov sib tom na. Ces ho pab kam tes khov thiab tsis lam tes yooj yim. Ho tus yas no no ces kav dej tau na, yog koj qhwv tseg sib npuav me ntsis lawm ces dej txawm ntub dej ntub nag los nws xwm tsis tau rau hauv koj yav kav tooj kav hlau lawm na yom. Rau ntawd no ces ua li na, ua li mas kuj muaj ntau npawb, ua li muaj ntau npawb, muaj cov loj cov me, muaj cov loj cov me. Yog cov not, cov ntsia, cov ntsia xos muaj na. Cov no yog xab lab na, xab lab los yog cov uas khoob qhov pem hau, yog peb hu tias cov tua tsiaj loj na yom. Cov no mas yuav kom ncaj mos npaum li cov uas tua nas noog me tub pais mas nws tsis npaum, nws yuav uas ncaj tsis mos mus ntawd tab sis mas lawv oj npej los mus tua tsiaj loj xwb ne. Ces koj tua tus loj yeej yuav tsum raug thiab xwb na. Tab sis yog koj yuav coj los sim thiab tua ntsiav kws no ces kuj tsis tau tua ntau ntau hom phom tab sis thaum thiaj li kuv sim sim yog MC no ces nws tsis raug mos li cov ntawd. Yog koj tua ntsiav kws ua si xwb ces nws tsis raug mos li cov tua nas noog tub pais ntawd. Tab sis mas yeej yog oj npej los tua cov loj no, tua laj dab li nas, nquab, qaib qus mab rau saud xwb. Yog koj tua cov uas nas noog me tshaj ntawd ces ntsoog tas na. Qhov lawv oj npej lub qhov khoob no phwj kom dua qhov nqaij ntuag loj ne. Ces cov no mas muaj cov uas lub qhab lawv tua lawv cov kauv thiab npua teb, mas li 10 lus tej nqis los lawm. Qaib qus nas tej ces teg tshee tshee xwb. Mab qaib qus nas. Yog koj rho cov me uas tua nas noog tub pais ces teg yog nas ces teg khiav khiav lawm thiab. Rho cov no ces teg tshee tshee ces kis lua xwb. Ok, khoom uas yog hav zoov kuj muaj ntau yam na, no yog hlua, hlua ev, hlua thwb no kuj yog thwb zoo thiab na. Muaj pum lob khov. Hais txog qhov yuav tu xwb ces tsis poob siab na. Cov hlua kaus hlua uas zoo ntawd na, txawm koj uas coj mus khi lwm yam uas muaj nab nag los yeej khov tau yam, yeej khov heev. Muaj xais pum lob. Leej twg uas toob kas dab tsi noog tau, khoom siv yos hav zoov tej ces kuj muaj ntau yam thiab, yog kom txhij txhij kuj tsis txhij thiab. Tej lub caij kuj muaj ntau yam, tej lub caij khoom kuj qhaj, tab sis mas yeej uas xaj los tas zog thiab na. Leej twg uas toob kas cov twg no noog tau. Hais txog khoom ces qee yam pais thaj laib na, xws li tej khoom me no kuj pais thaj laib, tab sis yog cov no ces li cas los tsis laib na. Cov no los mus rau uas koob xuj, koob xuj koob xoo ces tsis laib pais thaj, koob xuj los kuj tsis laib. Ces qee yam laib qee yam tsis laib, yam tej khoom me no los kuj laib, tej laser no kuj laib. Ces leej twg uas xaj khoom no ces qee yam ua laib pais thaj, qee yam ua tsis laib na. Sawv daws nkag siab li ntawd, tsis yog tias ua tsis laib pais thaj, tsis muaj pais thaj ces txawm yog khib koom nej, tsis yog li ntawd. Luag txoj cai yeej ua tsis laib, luag tsis pub ua no na. Ces kom sawv daws nkag siab ntawd xwb. Ho ntawm kuv ces koj txawm yuav npej caij ua thiab caij pais thaj los kuv yeej xa khoom tiag tiag li os. Nej cov uas lub qhab qhov pais cas nej paub kuv zoo mas, xa tsis tau khoom los yeej xa nyiaj rov qab li na. Zoo ntawd es leej twg uas ho yog lub qab tshiab los pom tshiab tshiab es ho muaj qhov xoom xaim no los ua li peb hais check credit, check credit no mas yog noog ntawm cov uas lawv khaws yuav na, hais tias yuav khoom puas laib khoom, khoom puas raws li duab na. Yeej muaj ib co poj qab dag dag thiab, xws li koj yuav ib yam nws muab ib yam rau koj, los yog tias koj ua niaj nws muab koj block lawm, tsis xa khoom rau koj los muaj coob na, sawv daws yuav tau ceev faj. Khoom pheej pheej yig ces ceev faj ntag. Khoom zoo zoo ces yeej tsis pheej pheej yig mus cas na, pheej yig dhau ces ceev faj ntag. Ib ces yuav laib mws xoom, ob ces yuav laib uas yuav raug block, laib khoom cuav tej na. Xab phob ntawm kuv ces nej tso siab tau kwv tij Hmoob qab teb qaum teb. Kuv muaj lub qab kwv tij Hmoob, kwv tij Los Tsuas tib si. Ib txhia kuj yuav mus muag, ib txhia kuj yuav mus siv. Leej twg yuav muag no los kuv muaj laj qha xooj thiab na. Qee yam, qee yam kuv muaj laj qha xooj thiab. Nug tau na, xov tooj yog 28167721. Hu los tau, WhatsApp kuj tau, ua tsaug ntau.